Entonces, vamos a identificar, ya una vez que retiramos la batería, vamos a identificar en este tipo de tablet china, pues las terminales, estos cables, pues a qué se refieren, ¿verdad? Alguien me pudo haber preguntado ahorita, oiga, profe, ¿por qué tengo estos cables que salen, pues aparentemente del display? Esta parte, toda esta parte metálica, es el display, ¿verdad? Toda esta parte, ¿ok? Bueno, ¿a qué se refieren? Bueno, la misma tablet nos lo va a decir. Y si no, también nuestra experiencia. No sé si observen, pero aquí estos cables, pues son o corresponden a el altavoz o bocina. En muchos casos, el altavoz o bocina va a estar asociado, como aquí, a un circuito, este circuito integrado que es un amplificador de audio. Este de acá es un amplificador, ¿sí? De audio. Entonces, estas terminales en algunas tablets se les va a llamar speaker o SPK. Me parece que en esta tablet ahí dice SPK, no sé si lo alcanzan a ver. Se los voy a señalar en el video, me indican si lo ven, SPK. ¿Sí se ve aquí? SPK significa speaker y van a tener polaridad las bocinas. El cable negro va a ser negativo y el cable rojo va a ser el positivo. Bueno, aquí ya pudimos identificar estas dos terminales que corresponden a la bocina, al audio, ¿sí? La parte de audio de mi tablet. Ahora, siempre que observemos, este es un transformador, ¿sí? Este es un circuito integrado, convertidor, como se usa en las laptops, ¿sí? Voy a meter un curso también después de laptops para que ustedes vean la similitud. Este es un convertidor de DC en DC que convierte 3 volts a 12 volts. ¿Para qué servirán esos 12 volts? Bueno, esos 12 volts los vamos a ocupar aquí. No sé si observen que aquí dice LED, aquí donde estoy indicando. Aquí está LED, ¿verdad? ¿Sí dice LED? LED Sí. positivo y LED negativo. Ok. ¿Por qué LED positivo y LED negativo? Bueno, los LEDs solamente encienden cuando están polarizados directamente. El cátodo es negativo y el ánodo positivo. Por lo tanto, aquí los cátodos están representados por el negro y los ánodos están representados por el rojo. Entonces vamos a desoldar ahí para que podamos comprobar el backlight y de hecho verificar si está roto o no el display. ¿Ok? Entonces vamos a enfocar bien ahorita cómo voy a desoldar, cómo es la técnica de desoldado de estos cables. Perdón por la vibración. Ahí están los cables. Ok. Eso es lo que vamos a desoldar. Esto, ¿sí? Pues vamos a retirarlo. Es muy fácil de soldarlos. Ahorita pues, lo bueno va a ser soldarlos. ¿Sí? Entonces, ya con el cautín calientito, ¿sí? Y obviamente la punta es tañada, eso es bien importante, que la punta del cautín esté tañada, pues vamos a ir retirando, fundiendo. Ya retiré uno y ya retiró el otro. ¿Ok? Entonces, este es LED negativo y este es LED positivo.
que hay que evitar hacer un cortocircuito aquí con esta terminal. Esta terminal es independiente de esta otra, ¿ok? No se deben de juntar esas pistas, porque si no entra en corto nuestro equipo. Ahora, vamos a volver a abrir la toma. Ahí vamos, ahí vamos. Y vamos a observar nuestra fuente. Aquí nuestra fuente pues, nos va a marcar el voltaje que vamos a inyectar. En este caso yo puedo ajustar hasta 12 volts. Ahí están los 12 volts. ¿Ok? Tengo cable positivo con rojo y negativo. E inmediatamente el LED enciende. Profe, Sí, ahí está. Esa es la prueba de backlight. ¿Sí? Y esto se hace cuando tenemos una tablet, ¿sí? Que no trae batería y queremos verificar si el display está roto. ¿Sí? Esta es una prueba. ¿Qué me preguntabas, Brian? no le iba a comentar que me voy a retirar porque tengo clase hasta las 5. Adelante, tú no te preocupes. De todas maneras, aquí vamos a andar, ¿ok? Bueno. Sí, está muy bien. Entonces, esta es la manera en que nosotros pues, vamos a comprobar el backlight. No sé si tenga alguna pregunta, Margarita. Sí, ya de una vez que comprobaron que ya encendimos y nos dimos cuenta que el display es el que está roto, ahí entonces sería cuestión de verificar si podemos conseguir el display, porque Claro. tiene que ser para el mismo modelo, para la marca y el modelo, ¿verdad? Por ejemplo, no hemos abordado el tema de las tablets en cuanto a su tamaño. Esta es una tablet de 7 pulgadas. ¿Sí? Hay tablets, comercialmente hablando, de 10 pulgadas, incluso de 9. Entonces, por decir, un display, en este caso de 7 pulgadas, pues nunca va a ser compatible con un display de 10, ¿no? Por ejemplo, esta es una de 10. Vamos a ver para que se vea más la diferencia. Las pulgadas de las tablets se manejan en forma diagonal. ¿Sí? Por ejemplo, aquí tenemos es grandísima, o sea, no se alcanza a cubrir todo el campo de la cámara, pero esta es una tablet de 10 pulgadas y es una tabletcita de 7, ¿sí? Entonces, los displays deben de ser específicos de la marca, incluso del modelo. Por decir, esta es una Lenovo ya muy viejita, de 7 pulgadas, aunque sea del mismo tamaño, pues incluso la conexión es muy diferente. Aquí tengo la conexión del display y en esta la conexión del display es esta otra, esta de acá. ¿Sí? Entonces, ahorita está trabajando nada más el backlight. ¿Qué nos indica una tablet que tenga backlight? Bueno, pues que es de relativamente baja calidad. ¿Sí? Es una tablet barata, es una tablet de baja resolución. Las tablets, por ejemplo, que ya manejan pantallas tipo AMOLED, tipo de LED orgánico, son mucho más caras. También se las voy a mostrar. Son del tipo de Samsung, de la marca Samsung. Entonces, esa es la diferencia. Por ejemplo,
de una tablet barata con respecto a una tablet más cara, ¿no? La Samsung, una equivalente de 7 pulgadas, una Tab 3 cuesta más de 1,000 pesos, 1,200 pesos. Esta tablet pues, a lo mejor cuesta como 300, 400 pesos. No sé qué tanto se hayan cotizado últimamente con esta situación que estamos viviendo, pero sí son, sí hay que tomar muy en cuenta esto del diagnóstico o comprobación de qué, del backlight, ¿sí? ¿Para qué es el backlight en una tablet? Bueno, la tablet requiere de un backlight para tener brillo en la pantalla, ¿sí? Por ejemplo, en la que estábamos viendo ayer, esta tablet que estábamos viendo ayer, que se quedó en el logo, de hecho, es la de ayer, se quedó en el logo, decía Touchpad. La señal de video se genera Touchpad, pero aparte de la señal de video, debemos de tener un voltaje de 12 volts, ¿sí? En las terminales del backlight, que son estas. Nacen en la misma tablet. De hecho, es la alimentación de una tira de LED. Como en una pantalla de LCD grande, exactamente es lo mismo, ¿sí? Una tira de LED. Entonces, no sé si existan preguntas, dudas. Esta es una simple prueba de backlight, así lo vamos a manejar.